Amen. This one another ogbonge day. Why will you stop a good, when a song is good, you give it encore. That means you repeat it again. Why? Na so Igbo. Kí ló ń wọrí bọ̀bọ̀? Kí ló ń worry ẹ? Bá ń bèrè lọ́wọ́ ẹ, kí ló máa ń ṣe? Wetin dey do this man? What the hell is wrong with you guys, man? But you guys know, Wetin dey worry this guy? You guys realize, you guys realize wetin? Realize wetin? I'm an American citizen. American citizen with green passport. With green passport, I know. Actually, you know say this guy don go Grammys. Hey, my brother. He don go Grammys, man. He go Grammys for Ajegunle. Ah, excuse me. You know? Yeah, now. I've been, you know, I've been at the Grammys. Grammys wey dem do, the Grammys wey dem do for that center for AJ. My brother, I was at the Grammys twice. The first one, Beyonce was about to fall. I held her legs at the stage. Come, dem go slash your salary if you continue to talk like this. I don't care what you do. You can't change. Don't try it. My guy post face. Don't try it. Reason it first. Do not try it. To whom it may concern. If you touch my pay. Abeg, abeg, abeg. If una just dey follow, na still Bobo's here we dey. And una know say, eh? Na specific things we dey talk about for here today. Go dey very, very interesting, I assure you. Yesterday, we been bring one of our colleague. Wey be say all of us dey follow do man talk inside our station. Our rivals. TV. Now, today, we don bring another one come. Yes, this one we dey call am. I call him useless muscle. Na wetin I dey call am that, 'cause the boy get muscle. Let me, in case they don't even know who this guy is. Apart from saying, you know, they act for Tinsel and our colleague, and then we always call to the bar. But the opposite bar. The opposite bar, you know, yes, their own bar, they across the street. But this na the guy wey I carry go party one day. I don talk am for this show now. You know what I want to say? One babe wey I dey eye. Na so now. Come tell me say he want this guy number. Na so. So I come forward. I first ask the guy say, "Wetin do me?" But why I take consolation be say when I check, excuse me, when I check the height difference, I come look say okay, and then the bodies, I come know say she don't like people my size. Oh. But you know say like those 10 lepers for Bible wey they say after they don heal, they only one come back to come say thank you, Jesus. This guy never come back to tell me how far. Please, Caesar. How far did you go with that damsel? How far? Yes, if I don't know, if I don't know our guy, this one na the one and only Big Caesar. Hey, what's up? Big Caesar Lee. What's up? Why I say? Oh, yeah, explain yourself. Explain yourself. Hey, me, my first of all, now, all the chicks out there, how are they now? What's up? All the babes out there, just holler at me, you know, see my Instagram, everything, Twitter. I fit give my number if they go allow. You know. Call her out. No, they get Ashawo go just dey call you up and down. Sorry, Ashawo. You, in number na 070. No, no, no. Ashawo ni me. Na Ashawo go dey call you, eh? You know this Ashawo dey watch am well. Are you serious? Why? Eh? E no dey pay o. You no know. E no get money o. E no dey pay. All these fine boys, they no dey pay. They no dey pay o. Na we dey pay with two hands. Even this one wey dey carry two hands up, oh, when he say shit. Thank God. That means say you know say I no dey do ashawo. So, na him. Na him dey pay with two hands. On to the matter of the day. You dey pay. Let us talk. You dey pay. Which, where I dey pay put? Okay, the matter. Where I pay put? The matter. Same to you. The matter for today. Shakara is still not out, oh. Shakara, I know, I Shakara, when I carry that guy, when I carry, Shakara. E dey my house. E dey in house, say one babe camp am for. Hey. I dey try wan call am, but I don call am for this show today now. I say make we even. You go know, we go even try call am. You go see say you no go pick. You know, I don try, you no gree pick. You no dey pick. Na babe, abi na. Na him give me girl for this bar. Abi na Olosho. Na babe, abi na. No, no, he introduced me to one girl on Thursday here last week. The girl wey introduce me give last week Thursday, na him lock me for house. I no fit come from Friday, Saturday, Sunday, Monday. So Shakara come. Wait, when you say you no fit come, as in how? Come as in No, I no mean come. I mean come out. To the matter of the day for me. This guy don spoil. Yes, abeg. We know say this matter, e concern the babes dem, but na majorly for we, the bobos. We just wan talk this simple thing today. Wetin be that thing wey women dey secretly want during sex? Hey! Or wey dem dey like? Please, please, Oh boy. Wait, 1 minute. I want to just speak in. Oh boy. I want to speak in another tongues. Oh boy. Gloria, no me Gloria. Send down Maria through Korea. Yamaha, Kawasaki, Suzuki. Suzuki plus Kayama. Honda. Hey. Caesar, over to you. That is the matter that I want us to talk about today. Because see, man, no lie you. You know say so many times go dey say, babe go tell you say, my guy no sabi crank. My guy no sabi do this one. My guy no sabi do this one. My guy just carry big thing. He no even sabi crank. My guy, but some go tell you say, my guy, oh Jesus, he's the bomb. No, they don't talk. They just come and they go smile. Yeah. They just dey smile. They first I see one DP. I see that DP funny me die. When the girl just don turn her back like this, na the guy dey her back. Na the guy ask am say, "Have you come?" Na the guy say, "Yes, I came all over for nothing." Now, what's not this I tell you experience? Excuse me. Excuse me. It's a DP. Personal experience. It's a DP. He just turned it. It was a DP. He turned it to a joke. It was a DP. Please. Personal experience. Or whatever, man. Whatever, man. Wetin you feel say be those things basically wey be say babes always like during sex? Okay. You know the pro. Okay, guys, make una bring out a notebook and biro, take notes. You understand? This is na professor. You understand? Professor Sizolo. You know, the problem is say Nigerian guys, we too dey rush. We're in a hurry. We're in a hurry. But between what today, how do you blame us? Well, sha. Because sometimes I have been in a situation many times where you dey with, where you know when you no dey sure of a girl. Because when you dey ask all the questions, I say, wetin girls secretly want. My brother, when you have followed a girl for 5, 6 years and the girl no gree, then you see the opportunity of hitting her once, you will not be able to think of wetin the girl go secretly want. E happen to me. You know the problem. One white girl wey I don dey eye since. When the girl come gree for me. Wait, na white abi na albino? Make we make sure. No, no, no. Why? I don't do Let's be sure. Let's be It's a white girl. Excuse me. Don't forget. This thing happened to me in real life. I think I don tell una this story before. I don't think after me and the girl come begin the date. That was one of my second girlfriends. I don't want to call her name, but she lives in Abuja. So we don come date together now. We don date that day. First day inside. Excuse me. Let me finish this. So we don date together now inside room now. We come dey, because of that anticipation and eagerness wey man get say he wan just crank. I come boom, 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 boom. Na so I come come. When I come go to, as I wan go toilet go, you know, wipe up. Na the girl just look me say, "Is that all?" Hey. Hey. Hi. When I go toilet, so I wan stand first, clean myself, I look myself head to toe. I say, "Moi." A whole show man, and this girl dey ask me, "Is that all?" My brother, if I be a prophet, when I came back from the toilet, Mechanu prophet. Biko, my brother, you were saying something. As I was saying, uh-huh. Don come here, come four guys, and ask, My brother, you fall our hand big time. It happens to everybody, my brother. No, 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 no. To who? If they give you, if they bring a Genevieve here or Juliet Ibrahim here, are you going to tell me that? Mr. Man, cool down. You will come in 2 minutes. What are you telling me? If they like, make dem bring Nicki Minaj here. If they like, make dem bring. Hey, you are going far. Look at this man. They bring Nicki here. Make dem bring Kim Kardashian come here. What do you mean? You are already wet. Do you think we are lazy? You are already coming. You are, come on, my friend. Slow down. You said you suppose bring your pen and take, and take note. Take note. See, not a guy. I don come back with pen. All these bubbles, eh? Cranking no dey start from room. They start where they talk with the babe. Hey! Na hint. As when the babe dey gist, they look her lips. She go know say, "Why this guy no look her boobs o?" You know, they look her lips as she dey talk and everything. So that by the time e lead to the second phase, when e enter, you understand? When I don enter room, we do all those things, eh? You first go down. The head wey you give am, she go dey brilliant first. I'm a witness to that. You know, she go dey, I'm a witness. She will be more intelligent. We call it Matthew Adepoju. Oh, blood of headmaster. Oh, legele. Headmaster. Oh, legele. See, I no wan enter the topic because they get the right spot wey go dey hit. No be say you just go there, just carry yourself. I am the headmaster. I give that lecture, so don't worry. So they get place where you go hit. You understand? I for, man, I for You can try, try. No, you can use your mouth and do it. No, let me speak one Oyibo. You can expatiate, my brother. Yes, yes. Expatiate to make her expand. Yes, yes. Hey! If you dey give the babe head, her toes never craze, you have not started, my guy. Eh? Her toes are supposed to dey speak different tongues. Because they got one guy from this guy area. Ah, no, man, no talk with each other. No, that too much. When you give, no, but you know, to cut this out, you will come back to that. When you give a girl, when you do am very graciously and devotedly. You don't do Adepoju before with some little ice cream. Oh. This guy, they always like all this, they want dirty the whole bed. You go pour ice cream. You don't check. Little ice cream. Excuse me, oh. Hey, you know, Igbo man, slice am up. Igbo man, Igbo man, Igbo man. Like, oh. Before you go use ice cream, make you check that place first. So When you go pour ice cream, like, come dey smell like, the place come dey smell like, come dey smell like You wan go one brothel, go carry one thing wey you no know. If you carry for brothel, why you go care? Why you go send? Why you come? My brother, there are some girls that, there are some girls, even when they You dey try impress ashawo, this man. This guy, you like to impress ashawo. You like to impress ashawo well well. Do you want to give ashawo a head? You like to impress ashawo. No, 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 but let me tell you. I'm tired of you. I don't care what anybody says. Don't tell me anything. Let me go and do agogo for street. When I come back, you can say what you want to say. I am not a racist. I don't discriminate. You are not, you don't. Okay. Ashawo is human being. It's human being. Okay, speak for Let's do agogo on the street now. When we come back, we'll keep talking. You stand for They are human beings. What do you mean? Dem dey hide am. I would say women like, Women, wetin dem want when e dey inside bedroom, you know, they would like you to play with them. E no pass now. E no pass. When man and woman dey for house, they don lock the door behind the scene. Wetin you expect again? Na for football match to start now. I mean, for bedroom, woman wan make a man give all their whole attention. I mean, I believe say some women like adventure, so they like to explore things with their man. And I think say most men, not very much, but some men, they dey shy concerning that area. They just like to do something in a traditional way. So I think some women want adventure, they want new level of experience for inside bedroom, not with the same old thing wey their mama and papa do. They don't open up, especially when they marry. You know, all those stuff wey they don do outside before they marry, they go come dey hide and dey pretend say they're too holy. It's not good. They need to open up. Whatever they want on bed, you know e go make marriage sweet. There is something wey me personally as a man now, I want am for bed. Then me and my wife dey for bed, she go dey do like say she no know. It doesn't make her holy, because by that act of say you dey pretend, dey make man go outside. E dey cheap outside. Those things wey they want for bed, wey you dey hide, e dey cheap outside. It's very cheap.